go, Chok. Go, Robert. Hindi, sundan mo lang sila, hindi laro. Anong leader? Matigas ang ano? Tigas ang buhangin. Ano ba? Yun, kakain, pipwesto, sa puno. Sige, gas, Chok, gas. Gas, sige, gas. Hop, hop, diretso ka. Gas, Chok, gas, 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 gas. Gas, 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 Chok, gas. Gas. Gas, gas, gas. Nabocho ka. Okay, oh sige, gas, sige, ikot. Ikot, huwag ka matakot. Sige, gas. Ayoko na. Sige, no, ikot ka rin. Gas, gas, dali. Sige, gas. Gas. Lagi ikaw na. Gas mo na, sige, diretso. Ano? Oh. Okay, kanan, kanan. Oh, kanan dun. Oh, dun, akyat. Hulog doon ah. Dun. Dito. Oh. Aksa pa. Sige, gas, gas, gas. Gas, gas. Gas. Go. Nangya si Bochok eh. Ilang muntikan tayo dun ha? Sige lang. Tayo namatay. Hindi. Bagong taon. Gusto natin gawin yan, Len. Sige. Mahulog tayo. Sige, diretso. Gas. Tintik ko to. Papatay. Happy New Year. Napupalan. Ano? Naka-video naman yung Chok eh. Ayos pa. Ayoko na daan. Kinakain ka namin na rito ha? Ayoko na. Bakit ka? Sige, kaya mo yan. Takot. Ayoko na drive next time. Sige. Oh. Bakit pa kasi ba? Eh, pedo naman pala dyan. Ayan lang eh. Umikot pa. Ganyan dito. Tumas. Ayoko na drive pwede. Tumas na ako. Tumas na ako, Dad. Dad, Ah. tumas na ako. Doon ka sa tabi ni Tito Robert. Sa gilid.